Khehla, ngiyabonga. Almighty God, I Zulu eliphezulu. Planet heaven. Amanye amazulu eduma phansi. Duma dumane yaduma esizweni. Ngibonga isipho angipha sona. Somandla. Almighty God, uNkulunkulu wase-Afrika. uNkulunkulu wamakhosi akithohlanga. our monarchy. Ngiyakhuleka. Ngise altar. Ongibeke kulona. Amen maqhawe, endaweni zonke magumbamane omhlaba lapho usibukele ukhona, angithathe leli thuba ngibonge ukuba nobaba wami kamoya ngo-DJ Asewabantu igama ngihamba nobaba wethu kamoya. Sizoba ke nenkulumo ngxoxo namhlanje ehlabahlosile lapho khona uzodla amaningi esakeni, ubheme, ukholwe, uzwe ngihamba nobaba. Ngeke ngisathi ke ubaba aphinda bingelele ngoba ubesebingelelile, kodwa ke nje ngisicela ukuthi uthambele. Ngiyabingelela, ngizocela ukuthi nje ngiqhubeke ngihlabele phambili. Baba, la enqabeni kunabantu abafika bexakekile, umuntu elahlekelwe yithemba, kodwa kuthi maduze, hawu, uyabona lo muntu omunye awusamboni, uyabuya uzobonga. Sihlale sibona bebonga, babonga ngemali 10,000, 20,000 or 30,000, njalo njalo. Abanye babonga ngezipho, ubona umuntu ethenga ifridge, ethenga istofu, kanti khona futhi othenge nemoto, wathi nje uzobonga ngayo imoto esiyibonile isibuya nasekhaya kwaXaba emsamo. Ngakube lokhu, nonkosi, kusho ukuthini kuwena ukubona abantu bephumelela enqabeni? Yini imfihlo kanonkosi? Ngiyathokoza kakhulu ukuthola ithuba I'm grateful to get this opportunity lokuphefumula of breathing engilinikezwe ubaba uSomandla. that I was given by God Almighty. Ngaphambi kokuba ngiphendule inkulumo yakho, Before I answer, ngizoqala ngikhalise bonke abakwaGumbi. I'm going to pass my condolences to the Gumbi family. Kwababa umfundisi SD Gumbi, S.T. Gumbi, ebesimazi kakhulu lapha oKhozini, that we knew him on Kozi, indoda kaNkuluNkulu ebihambisa ivangeli. The one who laid God's word. Ngithi dudu kinonke. Condolences to all. Ngithi uNkulunkulu ebemsebenzela, I say to God that he worked for, umsebenzele kwaze kwaba sekugcineni. He served him until the end. Siyazi ke ngoba esithele ngenyama, We know that he's gone in flesh ezweni likamoya in the heavens. Uma ehambe kahle, As he goes well, asizwanga okubi. we didn't hear bad Uma things. ehambe kahle, As he goes well, usesenkosini yakhe. he's already by God. Sithi ke dudu nalonke ibandla lase We Assemblies say of God, condolences to the family as well as the congregation nabantwana bakhe ebese bazele and the children that he gave birth to ngokukamoya, in spirit. abaduduze bonke, Condolences to all, umndeni wonke. All the family as well. Angibuyeke lapha kuyimpendulo yakho. Let me come back to your answer. Engikwenza la kule ndawo What I do here in this place, akusuke emqondweni wami, it doesn't come from my mind. kodwa kusetshenzwa uNkulunkulu It's only God who does that ngomoya wakhe. in his spirit. Abantu bayembulelwa ke la, People are shown visions ngoba ngisebenza ngobizo. Because I work in a calling. Lento enguyo yangithola nginothing. This thing that I'm in, it found me with nothing. Mangithi ngingedwa, When I say I was alone, ngatholwa I was found zithunywa zasezulwini. with the angels of heaven. Imfihlakalo eyenza ukuthi abantu bathole izibusiso, The secret that people get a blessing, njengoba nibona abantu bebonga ngezimoto, as you see, people are grateful with ngibonile cars. lapha ubaba uMaphosa You saw Mr. Maposa nomama uMaphosa, and Mrs. Maposa bonke befakaza kule ndawo, as they testified in this place. bechaza indlela abafika ngayo, They explained how they ukuthi arrived. bafika bengenalutho, They came here with nothing. kodwa namhlanje ubaba unama-truck awu-17. Today, he's got trucks, 17 Namhlanje trucks. umama wakwakho uhamba ngemoto ayithengele ubaba. His wife has got a car that he was brought by her husband. Bavulelwa umsamo, They were opened by the altar, impande yabo. Their roots. Once wakhohlwa ikhaya If you forget your home la uzalwa khona, where you are born, awusoze uphumelele. You will never succeed. Manje ke ingakho ke abantu nibonile nangubaba uMoyo, There is Mr. Moyo. engamnikeza umsebenzi, amathenda eNigeria. I gave him job and tenders in Nigeria. Ungithengele impahla zase-ofisini laseThekwini. He bought me furniture at the office. Wafika ewu-zero, He came with nothing. izinto zavuleka. Things open up. Ikakhulukazi angithandi ukuziphakamisa, I don't like praising myself. Kodwa imisebenzi ephakamisa mina, My job praises me ngoba Because Abantu bayasonta emasontweni. People go to church. Kodwa iproblem bayahlupheka. The problem is they're suffering. Khona izwi elithi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. There's a word that says, "My people die because of they don't Ungangena have icawe knowledge." usonte You can go to the church, ufake iuniform. You put on a uniform. Kodwa mawungenalo ulwazi. When you don't have knowledge, Sisemsamo masila we are at the altar when we are here wasezulwini. Of heaven. Abantu mabeze la When people come here, bayafundiswa they are being knowledgeable ngokukamoya. Spiritually. Bafundiswa ngemvelaphi yabo. They are taught about where they come Ngoba from. Ngaphandle kwethonga Because without an ancestor, impilo yakho izoba mnyama. Your life is going to be in darkness. Asingakhohlwa ukuthi lapha kuMateyu 17 verse 1. Don't forget that in Matthew 17, verse 1, uJesu uma eya entabeni when Jesus went to the mountain eyothandaza to pray, kwabonakala kuye something came up to him, Moses noEliya Moses and Elias, bekhuluma naye. Speaking to him. Moses and Elijah Moses and Elijah, is the Old Testament. Ke testament ya kgale. Jesus is a New Testament. Jesu ke testament e ntjha. Kodwa Moses Moses, noEliya sebafa they died and Elias, babonakala kwi New Testament noJesu. They were seen in the New Babekhuluma Testament, naye. Speaking to him. Babekhuluma ntoni abantu asebafa? What they were speaking to him as they died, Hayi abafanga they didn't die. Amathonga. Their ancestors. Yingakho ke la ekhaya abantu That's why people here at home, bebusiseka. They are blessed. Bavulwa amaphupho Dreams are open up. Ukuthi ungalali ubuthongo obukufa. Don't sleep a deathful sleep. Uthi ubaba wami kamoya inkosi yamaNazaretha My spiritual father, the father of the Nazareth, la ngizalwa khona. Where I'm born, Ithi he says, ngokuba uNkulunkulu uyabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo. "For God goes to his people when they are asleep." Uboyiphatha kahle indlu lala kuyo. You must take care of the house that you sleep in Ukuze uNkulunkulu wakho so that God angacasuki mustn't get angry ukuza kuwe to come to you ngephupho. In a dream. Kusho ukuthi mawungasaphuphi It means if you don't dream, unenkinga. There is a problem. Mawungasaphuphi When you don't dream, something wrong. ho na le phoso. Mabefuna ukukuvala abantu When people want to close you up, bakuvala amaphupho. Close your dreams. Yingakho ke namhlanje ubona abantu bebonga ngezimoto. That's why you see people are being grateful with Now cars. uyabona Sunday You also see on Sunday, Thursday, abantu bayabonga. People are grateful. Umbonile nje lapha esinaye la ngasebandleni. You saw someone here in the congregation. Yonke into engiyishoyo All the things that I say, ngoba yonke into engiyishoyo because all that I say ayiveli kimi. Is not from me. Ubeyenza lensizwa. He was doing Khuluma it. ngeqhawe Another qhawe, elingenelwe u57000. R50,000 was deposited. Hey, babonile abantu einkundleni People zokuxhumana. saw it on social media. Iqhamuka le mali. Where does the money come from? La ekhaya kuyanikelwa, Here at home, we sinikelela give ngisho offering. abalele. We also give offerings to the ones who are dead. 57,000. R57,000. Akuyena yedwa. He's not alone. Baningi abantu bebonga imoto, There are many people who are grateful for cars. izibusiso ziyangena la ekhaya. Blessings are coming in here at home. Bafike bengenazo. They came with nothing. Imfihlo yami My secret ikuNkulunkulu is from God. nasemsamo. Even my altar. Ngiphiwa amandla I was given the power okukhuluma izwi so that when the word livule comes, into zabantu. you will open up your things. Uma umsamo wakho umnyama When your altar is in darkness, nezinto zakho zizoba mnyama. And your things will also be in darkness. Enye futhi imfihlo yami enginayo. Another secret that I have, Angikhohli ukuthi ngizalwaphi ngokukamoya. I don't forget where I'm born spiritually. Ngizalwa kaShembe ngokukamoya. I'm born by Shembe spiritually. Ungibona nginje As you see me like this, ngabuswa khona kwaShembe. I was blessed by Shembe. Mawuke wakhohlwa ikhaya If you forget your la home uzalwa khona. where you are born, Ngifuna ukutshela amabhunguka onke. I want to tell you all those people Nina don't go home. amabhunguka eningasayi emakhaya. The one that you don't go home anymore, Hamba nemakhaya. go back home. Inhlanhla yakhe isekhaya. Your luckies are at home. Noma ekhaya bangakuthuka. Even whether they Noma sweat you, bangenza ntoni. whatever that they do, Kodwa ungayidikili impande yakho. don't. Turn away from Ngoba your once roots. wadikila impande yakho, Once you get lost in your roots, ikhaya your home liyimpande yakho, is your root. liyi-foundation yakho. It's a foundation. I-foundation yami kamoya My foundation of spirit iseNazaretha kwaShembe. is in Nazareth, Shem. Yingakho uhlala ungibone That's why as you see me, ngiyobona unyazi lwezulu. I go and see Nyazi Ngoba wezulu ngabuswa khona. because I was blessed there. Angeke ungenze lutho. You won't do anything to me. Angiyithwalelanga lento. I didn't get this there. Ngoba umuntu unede ukuphakama nje. As a person get Ngithi risen up, uthwele. you say is carrying Yilo bad mono spirits. onawo awusoze That's the waphumelela wena. jealousy that you have. Mabephakama abantu egcekeni ekhaya. When people are praised up, Uhlushwa yilo mona kaKhayini. this jealousy is worrying Usutha you. abantu bathwele. And you say people have bad Awuyingani spirits. ukuyothwala wena. Well, you must go and do Ngoba nawe uyayifuna imali. because you also want Mina ke money. ngibuswe kaShembe. I was blessed by Njengoba Shem. ungibona ngila. As you see me here, Ngihamba noNkulunkulu. I go with God. Ngihamba nomkhulu nogogo. I go with my grandfather and Bakithi grandmother. kwaqaba ogogo amasonto. The grandfathers from Okhokho Shem uMangwenya. and my forefathers. Ushwabada nguNonkosi. I'm Shabbat. Owashwabadela inkomo ney'mpondo zayo. Wena omuhle nonyawo lwakhe. Uyeke lo Nonkosi umprofeti uXaba. This is the Prophet Xaba. Imfihlakalo yami That's my secret. isempandeni It's in my roots, ezweni lamathonga. in the ancestors' land. Ayi, inamandla kakhulu. Ngiyathemba ukuthi nawe qhawe uyayizwela lapho ngasekhaya. Uyabona ke masiqhubeka nje siya phambili ngoba uyezwa ukuthi ubaba cha ulokhe ezenjalo ekutshela ukuthi yini imfihlo yakhe. Manje ngizocela ukubuza baba umprofeti ukuthi umndeni nomndeni uma ngabe uya emsamo kungabe mhlambe uya ngenkomo noma ngembuzi uyocela okuthile, yini mhlambe ekumele bayenze ngaphambi kokuthi beye emsamo beyocela? Awusebenza moya sebenza. Sabbat Samoy. Sebenza moya. Sabbat Samoy. Wamuhle umbuzo. That's a beautiful question Ngoba abantu abaningi because many people benza imisebenzi they do ceremonies yasemsamo of the altar bengenakho ukuqonda. without knowledge. Number 1, The first thing, uma uya emsamo when you go to the altar, uyofuna inhlanhla endlini yabantu abadala kwelamathonga when you go and look for luckies by your ancestors, inhlambuluko you must do a cleansing. Nokuba moya munye. You must be in one spirit. Ngaphambi kokuba Before nithathe imbuzi you take a goat ngolesithathu on Wednesday mhlambe ulesibili or Tuesday, niyabika umcimbi you put a Ngembuzi. ceremony with a Umsebenzi phela goat. uyabikwa kithi. Kunjalo. You go to the ancestors. Into eshaya imndeni A thing that kills a ingatholi family. inhlanhla. Why they don't get lucky? Abafuni abantu ukuhlambuluka. People don't want to get cleansed. Baya emsamo bashisa impepho They go to the altar, burn the incense, inhliziyo zabo their hearts, bengazwani. they don't get along. Kufana nani It's like nasemabandleni. even in congregations. Yekelani emabandleni Stop in ukukhonza congregation uNkulunkulu nenhliziyo ezimbi. to pray to God with ugly hearts Ningazwani, without getting along. niyahlebana ebandleni. You gossip each other. Ibandla The congregation, kunengelosi there's angels yasezulwini. of the heaven. Ene okunye uNkulunkulu akabheki ukugqoka kwakho. God doesn't look at how you are dressed. Ubheka inhliziyo yakho. He looks at your heart. Kanjalo futhi uma uya lapha ey'thunyweni emsamo When emathongeni. you go to your ancestors, Nansi imbuzi, here's a goat, nansi inkomo. here's a cow. Itshebile ikhuluphele. It's a fat cow. Kodwa umbuzo uthi The question is, nina eniphambi kwalezi mbuzi you in front of these goats, zinjani inhliziyo zenu? how are your hearts? Nizalwa umama oyedwa, You are born from the same mother, nizalwa ubaba oyedwa, you are born from the same father, kodwa anizwani nomsimo. but you don't get along, you are noisy. Niguqa lapha emsamo. You kneel at the altar. Laba bantu amathonga abona inhliziyo zenu. Your ancestors sees your hearts. Mane ngazwani egcekeni ekhaya. When you don't get along in the family homestead Nisemsamo. by the altar, Kusho ukuthi lento eniyithethayo it means whatever that you are going to be speaking, angeke izwakale ngendlela. it's not going to be heard in a proper way. Funa ukuthi bonke abantu bahlambuluke. Uma abantu beya emsamo beyofuna inhlanhla, When people go to the altar to look for luckies, funeka inhlambuluko. there must be cleansing. Ene lo muntu onishisela impepho emsamo The one who's burning the essence at the altar, kumele ukuthi aphile enhliziyweni. he must live in his heart. Lo muntu ngikhuluma nani nina enishisela. I'm speaking abantu to emzini you wokhokho benu that you are burning the impepho. essence. Niyafana nabagcotshwa basekhaya. You are just like the one that are holy Funeka ukuthi kungabi anointed. bikho umuntu omzondayo. There mustn't be anyone that you hate. Uzomshisela kanjani umfowenu noma udadewenu umcelela inhlanhla umkhulumele ekubeni ungazwani naye? How are you going to burn the essence when you don't get along with your sister or your brother? Noma ngabe umfundisi, Whether you're a priest umprofeti, or you're a prophet, awukwazi ukuma phambi kwabantu you can't stand in front of people. ubakhulumele uNkulunkulu. You speak to God, Kodwa awuzwani nomunye khona la. but you don't get along with anyone here in the congregation. Ngizokuthandazisa kanjani? How am I going to pray for you Nginesazelo esibi ngawe. when I know something bad about you? Ngoba wonke umuntu mangumgcotshwa, When a person is holy ngiwumprofeti anointed ngumfundisi. as a prophet or a priest, Kumele ngibathande bonke abantu engiphambi kwabo. I must love all people that I'm standing in front Uma of. ushisa impepho emsamo, When you burn the incense in front of inhliziyo the yakho altar, mayiphilele yonke ifamily. may your heart live for everyone in the family. Siyazi ukuthi kunongoma yayona. We know that there are some that are Ozothi out. mangabe wena ushisa impepho When you burn the essence, bese bekuhlasela. they attack you. Ngizothi ke umbuzo obuzayo. I'm going to say to the question you're asking, Ngithi abantu mabahlambuluke people must cleanse, bathethelelane. forgive each other, Ebese beya emsamo. and then they go to the altar. Nasemabandleni futhi. Even in the congregation as Uma well, behlangana endaweni as they get together emsamo wasezulwini in the altar of heaven, mabahlambuluke abantu. may they be cleansed. Imfihlo ilapho ke. The secret is there. Abantu abaningi Many people abeza la ekhaya. that come here, Uyabona nawe. you see as well. Bayeza athi umuntu baba ngicela isibusiso Father, I'm asking for a ngizakwenza blessing. umsebenzi ekhaya. I'm going to do a ceremony at home. Uphuma nesifundiso He comes out with a teaching. sokuthi mayokwenza lo msebenzi ekhaya. When he goes and do this ceremony at home, Isifundiso sesibusiso the thought of blessings, abuye umuntu a person comes athi baba back. ngizobonga Father, I'm coming here ngilethe to be yokwenza grateful. umsebenzi After doing the ceremony, nansi imoto here's a car. sengikhushuliwe ngathola isikhundla. I was praised up, given a position. Yingakho nje ubone ngiphiwa imoto. That's why you see that I'm given a car. Bayimbejanyana abefundisi abaphiwa imoto. There are just few that are given cars. Khona abafundisi abangaze abakaze baphiwe ngisho ibhayisikili basemakhaya. There are some priests that were never even given a bicycle, even Phela at all. bakhona abefundisi abashumayela ngamabhayisikili. There are some priests that are never given anything. Manje ke mina ke I'm saying ngiyabusiswa ke la ekhaya. I'm blessed here, Nabantu futhi bayabusiswa. and people are blessed as well. Uyabona nje ngiphiwe imali la ekhaya. You see, I'm given money here. Uyangibona ukuthi ngihamba ngani namanje. You see what I'm Amazing. driving right Nansi now. imoto engihamba ngayo. Here's the car I'm traveling with, Mercedes Benz. Mercedes Benz. Ayikweleti akuyona installment. It's not in debt. It's not an Iwu installment. cash. It's a cash car, Njengoba uyibona nje. as you see it. Ngiphiwe ubani nami? Who gave Laba me this bantu car? engibasiza la The one people that I'm giving help, bebonga the ones that are grateful, amathonga wabo their ancestors, ayangibusisa. they are blessing me. Namathonga kithi kwaXaba. Even my ancestors of Okhokho Xaba, bami, my forefathers, bayangibusisa. they are blessing me. Angiyithwalelanga lento. I didn't just get this. Ngayinikezwa I was given emazulwini. in heaven. Ngabuswa kwaShembe. I was blessed by Shembe. Angeke ungenze lutho. You won't do anything to me. Mawunomona When you are jealous, uzokubulala le jealous yakho. jealousy is going to kill you. Ungabi ne jealous. Uskabalemona. Babongela abanye abantu emndenini Lebohela batho ba bang lapeng. babephumelela. Ha ba tswella pele. Ungabi nenhliziyo, O ska ba le pelo. inhliziyo Pelo kaKhayini, ya Kaine. inhliziyo elikhuni, Pelo ya mpe. inhliziyo kaFaro Pelo ya Faro. eyicabangela yona kuphela. E nnahanelang yona Nanso ke fela. imfihlakalo yami. Ngiyabasiza abantu. Ke a ba thusa batho. Angizange la ngokuzoyiphakamisa. Ha ka tla mo tlo ikgogomosa. Ngifakazelwa imisebenzi. Ke bopaki ba ka ke mosebetsi Nawe ya ka. uyabona kuyagcwala enqabeni. Le wena ha tlala nqabeni wa Abantu bona. babonga imoto, Batho ba leboha dikoloi, babonga amabhizinisi, ba leboha dikgwebo, bayaphakanyiswa abantu. ba phamisiwa batho. Ungahlali, O ska dula. awuhleli Ha phansi, o dutse fatshe, uzozonda abantu o tlo hloya batho, bephakanyiswa ba phahamiswa. ngoba wena uyayitshela. Hobane wena wa ipolella. Yazi ukuthi umthakathi Tseba hore moloi akaphumulile ha a phomola ngomuzi kayihlo. ka motsa ntate. Impilo iyasukunyelwa. Bophelo ba emelelwa. Wavala umuntu. O kwetse ke motho. Uyovulwa O umuntu. tlo bula ke motho. Sikhona thina bo Dr. Re teng rona bo Dr. X. Ungahlali phansi. Ka dula fatshe. Nginabantu abaningi Ke na le batho ba bangata engibaphakamisile. ba ke ba phahamisitseng. Wongibuza kwaShembe Nazareth. Mpotsisa kwa Shembe Nazareth. Esanda nezwe. Ko Sanda Nezwe. Namanje kunabantu abahamba ngey'moto. Ho na le nahane jwale batho ba tsamaya ka dikoloi. Namanje kunomama Ho na le bomme abafaka u-14. ba kenyang 14. Ah, sebenza moya. Sebetsa moya. Sebenza moya. Sebetsa moya. Ngapho usoka Shembe. Ke hlohonolofaditswe kwa Shembe. Nanku umuzi Ke ola motse wasethemba lethu wa ko Thembalethu eDidiera. Didiera. Loya muzi olapha Motse eThemba ola o leng mole uwumsebenzi wezandla. ke mosebetsi wa matsoho. Loya muzi Motse ola uyongenisa ezulwini. o tlo nkentsha Laba lehodimong. bantu basesanda nezwe Batho ba le ba sana nezo bawumsebenzi ke kamprofeti. mosebetsi wa moprofeta. Bayongenisa ezulwini. Ba o nkentsha lehodimong. Imisebenzi yakho, Mesebetsi ya hao, imisebenzi yakho mesebetsi ya hao iyokungenisa ke yona e tlo o kentsha ezweni lamathongo. lehodimong la badimo. Yilokho ke imfihlakalo. Amen. Masiqhubela phambili sithi igcagcele esokeni sithi thokola Themba amathunzi ayewukela abantu baseThekwini ubaba umprofeti sizwile mhla ka9 August ngomgqibelo uzobe lapho eoffice eThekwini wena othi awulazi lilapha na opposite Durban Station kuMngeni Road eMngeni Center second floor office number 32 duze nempumelelo security kanye nesibongo Musa uzobe ezokwenza ama one on one. Baba umprofeti, ngabe lokhu kusho ukuthini kubantu baseThekwini ekade bekulangazelela ukuthi ukuzobabona ubenzele nje ama one on one? Bantu baseThekwini namaphethelo. Batho ba Durban le dipleke tsohle. uNkulunkulu usenikhumbulile. Modimo o le hopotse. Every Saturday Satertaha o mollo mongwe. ngizoba lapha eofisini Ke tla be ke le ofising ngomhla ka9 August 9 August ukusuka ngo10 ekuseni. ho tloha ka 10 o'clock mesong. Ngibiza bonke abantu baseThekwini. Ke bitsa bohle batho ba Durban. Ngizovula inhlanhla yakho. Ke tlo bula lehlohonolo la hao. Ngizovula amaphupho wakho. Ke tlo bula ditoro tsa hao. Ngifuna ungiphathele Ke batla o ntshwarele ama ID, ID ya hao, ama CV. CV. Unengane njengamanje O na le ngwana hane jwale edla idakamizwa. wa jang dithethefatsi. Ngicela ungiphathele ijuice Ke kopa o ntshwarele juice, noma ungiphathele impahla zayo. o ntshwarele diaparo tsa Unengane hao. njengamanje O na le ngwana jwale edla insango wa jang dipatsi, elala ey'potini a mama. robalang dipotong. Ngicela ukuthi ungiphathele Ke kopa o ntshwarele iy'mpahla diaparo zayo noma yona tsa uqobo hae. lwayo Or o tle le yena ka noma boyena, ungiphathele ijuice or o ntshwarele juice. ngizokusela. Ke tlo o Baningi hlohonolofaletsa. abantu asebesizakele. Ba bangata batho ba thusehileng. Ngifuna ungiphathele umquba wasekhaya, Ke kopa o ntshwarele mobu wa uphathe hae, umhlabathi wasekhaya. o ntshwarele mobu wa hae. Kunezinto ey'gijima ekhaya Ho na le kwakho. dintho tse di mathang ka Bantu hae. baseDurban, Batho ba Durban, inkosi enikhumbulile. Modimo o le hopotse. Umprofethi uzoba khona. Moprofeta a tla ba le teng. Fona njengamanje Phone right now. ngizobe ngibeka abantu izandla. I'm going to be putting people on my hands on people. Ngizobe ngiphethe nansi insebenzo Here is the material yamafutha. of anointing oil. Ngithi akuvuleke inhlanhla yakho. May your luckies open up. Ngizobe ngiphethe yonke inhlobo, I'll be having all types, yonke inhlobo yensebenzo. all types of material. Nonke nibonile Thursday. All you have seen on Thursday. Omunye umama ephakamisa nansi insebenzo. Another umaphilisi. woman showed you this. Ethi kade tools. nginama ulcer, I had ulcers. ngingasakudla ukudla I didn't eat food that okunotamatisi. had tomatoes. Uthi kodwa ngathatha insebenzo maphilisa. I took this material, mapilisa. Yonke into ngiyayidla manje. I eat everything right now. Omunye kade ebonga lensebenzo, Another one was grateful of this ebonga material, ama piles. was being thankful of Ukuthi piles, ama piles awasekho. that there is no more piles. Wena ozobe ukhona lapho eDurban. The one that is going to be there in Durban, Siyatholakala insebenzo. all these materials are found. Sewuhambile mhlambe. You went all over. Bakutshela odokotela. Doctors told you, Nawe lapha einkundleni zokuxhumana. even you on social media, Into mawuyithatha, when you take something, believe, believe. kholwa. Tshepa Bathi ngesilungu, ka sekgowa, all things are possible in God. dintho di etseha pele ha Modimo. Yonke insebenzo. Tshebetso e nngwe le e Uma nngwe, uyithatha ngokukholwa, when you take it in your belief uyisebenzisa and you use usuke it enhliziyweni, from your heart, uzophiliswa. You are going to live. Ngithi ke bonke abantu baseDurban I'm saying to all people in Durban, oze khona, asinayo iparking la engikhona. We don't have parking. Bonke abantu bazopaka lapha eDurban station, People are going to park at Durban Station. ngasezweni lomzansi. They down there. Useduzane kakhulu. It's closer. Fona njengamanje. Phone right now. Nanka ama account. Here are the account numbers. Thatha u500 wakho. Take your 500, Ufake lapha ya. deposit it there. Uphathe isliphu You sakho. bring your receipt Uzobona umprofeti. so that you see the Zonke prophet. iwasho All the zobe materials, iphelele. they're going to be there. Bantu baseDurban. People of Durban, Watheleka uDr X. Dr. X is coming. Unogwaja kagesi. Nogwachaka guess. Baphila abantu. People are going to live. Zavuleka izinto. All things will Zobe happen. ngibeka abantu izandla. I'm going to be putting hands Ngivula on people. imisamo yabantu. I'm going to open the Ngisebenza altars abantu. and work on people. Ungaphuthelwa. Don't miss it. Every Saturday Every Saturday, sengizoba seDurban. I'm going to be in Durban. Every Saturday Every Saturday, sengizoba seDurban. I'm going to be in Durban. Ngizovula inhlanhla I'm yakho. going to open up your luckies. Zokwenzeka izinto. Things are going to happen. Bazothola imisebenzi. People are abantu. going to get jobs. Unogwaja kagesi. I'm Nokochaga guess. Ngaliphiwe Nazareth. I was given by Mabaphuma Nazareth. abantu eDurban namaphethelo. All people in Ngomhla Durban ka9 August on the 9th of August. angifikanga ngigalelekile. I'm going to come there. Savuleka izinto. Things are going to open Baphila up. abantu. People are going to live. Yavuleka imisamo. Altars are going to open. Basha abathakathi. All witches are going to burn. Namanzi. All people who've got Zasha waters. iziba zabathakathi. And all the things of Zasha darkness are iy'ntaba going to burn. zabathakathi. That burns. Lapha eDurban station. Durban Station. Kulukuthi usefika uDr X. I'm going to be there. Nogwaja kagesi. Nokochaga guess. Mhla ka9. On the 9th, Come. Itla. Ngiyakubiza. I'm calling you. Kuzovuleka izinto zakho. Things are going to Ngeke open up. uyisole. You won't be. Inkosi ayikubusise. God bless you. Amen. Maqhawe, ukukhumbuza nje lapho eDurban, njengoba ubaba eza ngomhla ka9 August, uzobe lapho. Ungakhohlwa ke indawo yokupaka, uyopaka khona ngale ngasemabhasini, kuphephile, bese uza eMngeni Center. Maqhawe ke, ungakhohlwa ukuphatha islip sakho bese uza naso. Uqaphele imigulukudu ezothi faka imali online. Ufaka imali ku-account, sonibhalela yona nasey'nkundleni zokuxhumana, bese uza neslip sakho. Maqhawe, ubaba ke kusuka ngomhla ka-9 August uzotholakala eThekwini njalo ngemigqibelo, enqabeni la eGoli eDorinfontein. Uzomthola ngolesine nangesonto, ulesine isonto njalo ngemigqibelo kusuka nge-9 August uzomthola lapha eMngeni Center eoffice, kuyoze kube ukuthi uyanazisa ukuthi mhlambe umgqibelo usubuya ngapha eGoli. Kodwa nje kusuka nge-9 uzokwazi ukuthi umthole eThekwini. Uma ngabe ke ufisa ukubona iy'nkonzo zala ekhaya ey'nkundleni zokuxhumana, kungenzeka ubanjwe umsebenzi, uzongena laphana ku-TikTok, ubhale, useshe uDr ophelele, uthi Dr Prophet Xaba, Dr Prophet Xaba, uzobona abantu bawu-24,200, ulandele lona kuphela. Kwi-YouTube channel, kungenzeka iy'nkonzo ey'dlala ku-TV ziyakugeja ngenxa yomsebenzi, kodwa ifoni nedatha unakho, khululeka, ngena lapha ku-YouTube, useshe, ubhale uDr ophelele, uthi Dr X Nogwaja kagesi, Dr X Nogwaja kagesi, uzosubscribe, uzokwazi ukubona zonke iy'nkonzo ezifakwayo. KuFacebook nakhona futhi uzongena, ubhale uDr ophelele, uzothi Dr X Enqabeni Ministries Amaqhawe, Dr X Enqabeni Ministries Amaqhawe, bawu-47,000 abantu sebebonke ephejini. Nizokwaziswa ngakho konke nje imemezelo, nibuke ney'nkonzo bukhoma. Nami ke ngicela ukuthatha leli thuba ngibuyisele iy'ntambo ngakubaba wami kamoya. Ngibonge kakhulu ithuba I'm grateful engilitholile. for the opportunity I'm given. Ngiyacela ukuthi amazwi akaJehova I'm asking that God's words abe angene enhlizweni zenu, must go into your heart, awele emhlabathini ofundileyo. Must fall into a soil that is fertile. Inkosi God mayibe nani namhlanje. May be with you today Inibusise nonke. And bless you all. Ngithi elokugcina, I'm saying my last word. Ungakhohlwa ukuthi oxoshiweyo emhlabeni Don't forget that the one that is rejected on earth, nasemndenini. Even in the family, Ningahluleli abantu. Don't judge people. Anibona onkulunkulu. You are not God. Ningabona abantu behluphekile Don't see when people are suffering nihlekise ngamahlazo wabo. And you laugh at how they are Yazi suffering. ukuthi Know that lento ikhuluma kumuntu that what you say to a person, noma yiphi whatever you say, isimo abhekene naso, a situation they're facing, uNkulunkulu wakhe his God namathonga wakhe and the ancestors ayoyishintsha ngelinye ilanga. Are going to change one day. Yazi ukuthi Know that uNkulunkulu uyayithatha into engelutho God takes something that is nothing ayenze ihlale namakhosi. And makes it stays with kings. Noma ningamlahla umuntu emndenini, Even if you reject a person in the family, nimrejecte, reject them nibe wonkulunkulu basemhlabeni and become gods on ngoba earth niyathanda ukuba wonkulunkulu, because you like being gods nijaja abantu ngezono and zabo. judge people because of their Kunabantu sins. Abakhona kulomhlaba There are people here on earth. Abenza izinto hayi ngoba zenziwa yibo. They are doing things not because they are done by Kunabanye them. emndenini ababezenza There are others who passed on in the family abasahleli abavukele kubona that are saying on them, ebese niyabajaja abantu and then you judge people nibahlulele. And judge them. Bathandaziseni abantu Pray for people ngoba because ziyojika izinto. Things are going to change. Uyofisa ukusondela kulo muntu You are kade going to umjaja. Wish to get next to the person you Angiphinde judge. futhi. Let me repeat. Uyofisa ukusondela kulo You are going muntu to wish to get next to the person, Obumjaja. The one that you judged, bese uvinjwa ngamazwi akho. And then you remember the words you've Lo said. muntu wasemndenini The person in the family omjajayo that you are judging, ngelinye ilanga one day ziyojika izinto. Things are going to change. Nanti izwi lomeme. Here is the word of announcement. Lithatha osemsamo It takes the one at the altar limbeke emnyango. And put it at the door. Lithatha osemnyango The one at the door limbeke emsamo. And put it at the altar. Baningi abantu obaziwa There are kini, many people that babe you know nemali that had money. Namhlanje abanalutho. Today they have nothing. Babephakeme abanye People were up. Namhlanje behlisiwe. Today they are brought Ngizothi kuwe down. mina I'm saying to you, oyiphakamisayo the one who praises themselves uyokwehliswa. Is going to be taken down. Ungibona namhlanje As you ngime la. See me today here, Ungibona ngime la. As you see me standing here, Ngiyakwazi ukuhlulela. I know how to be judged. Namhlanje Today, ngazi umhlaba wonke. I'm known all over the Kusho world. ukuthi uNkulunkulu It means that God akaboni doesn't see njengani like me, bantu basemhlabeni. You people of earth. Angiphinde futhi. Let me repeat. Even enkonzweni phakathi. Even in the congregation inside, Yekelani ukuhlulela abantu. Stop judging people. Don't judge anyone. O ska ahlolela motho. Ngoba uNkulunkulu Because God akakhulumi lento oyishoyo wena. Doesn't say what you say Ngalo muntu ombona phakathi. About the person you see. Ngelinye ilanga One day, uyobamba la esihlathini. You're going to hold your chin Emndenini wakho. In your family. Don't judge anyone. O ska ahlolela motho. Uyomthatha uNkulunkulu umuntu God is going to change a person ambeke la. And put them up. Namba okugcina The last word, nasi isimemezelo. Here's an announcement. Yekelani umona. Stop jealousy. Musani ukonelana emndenini. Stop doing bad things about each other in the family. Uyalotsholwa loya Another one gets married, seniba nomona. There's jealousy. Thola umsebenzi The other one gets a job, seniba njengamadodana you are just like, akaJakobe. You just become the children of Jacob Azathatha umfowabo uJoseph that took Joseph Amthengisa. And sell him. Bephuma naye esiswini. In the same time, Yekelani umona. Leave jealousy. Mabephakama abantu When people praises up, babongeleni. Be grateful for them. Nawe uNkulunkulu Even you, God, namathonga wakho and your ancestors, nawe uyophakama. One day you'll be risen up. Day. Ka lelo la matsatsi. Ngithi wena ke ohlala ekudeni I'm saying the one who lives far, ungafika la ngolesihlanu you can come here on Friday uzobona umprofeti to see the prophet ngeSunday. On Sunday. NgeSunday. On Sunday. Phatha ingubo yokulala. Bring your blanket to Ungafika sleep. futhi ngomsombuluko You can come on ubone Monday umprofethi ngolesine. to see the prophet on Sinayo Thursday. indawo yokulala. We've got a place to Bantu sleep. baseDurban People of Durban, ngomhla ka-9 on the 9th, asidibane khona let's meet there ngaseDurban e-ofisini kamprofethi. at Durban in the office of the Nipake prophet. lapha eDurban station. Lezi ngane enijajayo enibiza ngamaphara These children that you call them by street ezihlezi kids, emgwaqeni. the one that live on the Laba streets, bantu abahlezi ema-shelter. people that are living Ngoba in nami ngake shelters. ngahlala Because I e-shelter. also lived in a Laba bantu shelter. enibajajayo These people that you are judging, babize ngamaphara. you call them by streets. Yazini ukuthi akubona abenu. Know that they are not yours. uNkulunkulu God uyayithatha takes into engelutho something that is ayenze nothing ihlale namakhosi. and makes it live with the Bheka kings. njengamanje Look right now. uma ngisuka la As I live here, ngiyogibela imoto I'm going to go in my ngiyogibela car, uMercedes my Mercedes Benz. engangingacabangi I didn't think ukuthi ngiyohamba nawe. that one day I'll Ziningi go. iy'moto futhi There are many cars enginazo. that I have. Ngisho unkosikazi wami Even my wife uhamba ngemoto has got namhlanje a car. nami ngiyabusiseka. I'm also being blessed. Njengamanje ngihamba manje Right now, I'm going. ngiyogibela nansi imoto I'm going to go in my car. uzoyibona imoto engiyoyigibela. You're going to see the car I'm going to Uma ngiphuma ride. When I leave here, Ukhona unkosikazi endlini. there's my wife at home. Angijoli futhi. I don't date Ngaphuma around. emjolweni. I left since. Angihambi noma yikuphi. I don't go anywhere. Angilali noma I yikuphi. don't sleep anywhere. Indlela zami My leaves, zikuJehova. they're in God. Makangigcine njalo. May He also hold you Agcine nawe. and you Nonke too. emaqhawe ngiyanithanda. Nkosi ayinisikelele. God protect you. Ngiyanithanda kakhulu. Lona amlokhu ambuyisela. O kgutlise mona. Njengamanje Hane jwale uhamba noba lo? o tsamaya le mang mona? Uhamba noba lo mfana? Eh? Kahle ke awubuyisele ichibi lami leli ngibona. Tlisa metsi ya ka mona. Ya. Amandla ehlela phe kwakho. Matla a folohela hodimo hao. Ubani la? Ke mang le mona? Ubani la? Ke mang le mona? Nifunani? Le batlang. Nifunani la? Le batlang mona. Nifunani la? Le batlang mona. Nifuna kwemsipha? Nifuna toni? Le batla eng? Umpop umpop. Nami moya enilapha khulumani. Lona memoya le. Khulumani ngobani? Ke lona bo mang? Ningobani? Le bo mang? Uma nivalile. Ha le Ngiyanishisa kwetse, Ke a le tjhesa. nazo ke. Emlonyeni Molomong iyaphuma ya tswa. iyasha. Ya tjha. Yes. Iyasha. Phumani. E tswang. Uma kuyimoya Ha e le memoya. ayiphume. Ha e tswe. Ayiphume. Ha e tswe. Ayiphume. Ha e tswe. Ayiphume. Ha e tswe. Mlasa liqonde ikhanda, aliqonde ikhanda lakhe. Liqonde ikhanda. Ningoba nina? Le bo mang lona? Phumani. E tswang. Phumani. E tswang. Makuyimoya engcwele ayiphume. Ha le moya e ditshila ya itswa. Kahle kahle. Suka kuye ngelwe naye. Suka kuye. Nazo ke. Ayiphume lapho. Ha e tswe ntho ena. Iyasha. Ya tjha. Emzimbeni. Mo mmeleng. Iyasha. Ya tjha. Iyanyakaza. Ya tsamaya. Iyanyakaza. Ya tsamaya. Iyanyakaza. Ya tsamaya. Nami moya. Lona memoya. Niyasha komzimba. La tjha mmeleng ona. Niyasha komzimba. La tjha mmeleng ona. Out. Out phumani. E tswang. Niyasha. La Niyasha. tjha. Fosat. Uyakhululwa namhlanje. O pholoswa kajeko. Amandla akamoya Matla a ayakhulula. moya. A o Ayisho lento. pholosa. Ha e tjhe ntho ena. Ayisho lento. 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 Ha e tjhe ntho ena. Bamba lapha ngidile nayo. Re ke sebetse ka yona. Bamba lapha. Amandla Matla. awahlale kuyena. A dule ho wena. Ngiyakutshitha. Ke a le tjhesa. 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 Ngiyakutshitha. Ke a le Hambani. tjhesa. Tsamayang. Ningaphinde libuye la. Le ska kgutla hape. Yes. Forse. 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 Tsohe. Forse ngenyawo. Ha eme ka maoto. Forse ngenyawo. Yes. Yaphuma ngomlomo. Ya tswa ka molomo. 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 Yes. Yamvusa. Come, E tla ho nna. come, Tla ho nna. come to me. E tla ho nna. Bheka umprofethi mfana. Sheba Yini mfana bheka moprofeta. umprofethi. Sheba moprofeta. Bheka umprofethi. Sheba moprofeta. Nangu umprofethi mbheke emehlweni. Mo shebe mahlong. Umprofethi. Oh, okay. We say down. Down. Mme fatshe. Intambo yami busa intambo yami la. Busa thapo ya ka. Konke le moya Moya phela ena isikhathi. e fella ke nako. Faka le ntambo. Kenya thapo ena. Faka le ntambo. Kenya thapo. Ya, bheka lapha. Ya, nyasha. Latjha. Nyasha namhlanje. Nyasha, nyasha. Nyasha. Latjha. Nyasha. Latjha. Nyasha. Latjha. Phuma. Etswang. Phuma. Etswang. Out. Etswang. Out. Etswang. Out. Etswang. Out. Etswang. Out. Etswang. Amandla Matla asezulwini a lehodimong. ayakhulula namhlanje. A o pholosa kajeno. Uyakhululwa. Wa pholosa. Zonke into zakho, Ntho tsa hao tsohle. zonke isibopho, Tsohle ba di zonke bofileng. isibopho, Tsohle zonke isibopho zakho namhlanje Kajeno. uyakhululwa. Wa pholoswa. Hambani kulomzimba, Tsamaya mmeleng ona. ningaphinde nibuye. Le ska tlhole sa kgutla. Ningaphinde nibuye. Se ka tlhole sa kgutla. Ningaphinde nibuye. Se ka tlhole sa kgutla. Ningaphinde amanzi, amanzi okuphuza, amanzi. Metsi a ho nwa. Ngapha. Siyakubulala namhlanje. Niyafa namhlanje. La shwa kajeko. Umprofethi uyakubulala wena moya ohleli kuyena. Wena moya o dutseng ho yena ke a o bolaya. Abantu babanjiwe imimoya. Batho ba tshwerwe ke memoya. Yes. Vole. Come. Come to me. Woza kimi. Awubhe akaboni ukuthi ukuphi. Akaboni ukuthi ukuphi. Come. Woza kumprofeti. E tla ho moprofeta. Come. Come. Akaboni ukuthi ukuphi. Niyambona akaboni ukuthi ukuphi. Akaboni ukuthi ukuphi. Ha bone hore o ko kae. Uphilisiwe namhlanje yeso. Phedisitswe kajeko. Uphilisiwe. Phedisitswe. Ah, msukhala, msukhala. O ska lla. Msuk uphilisi. Phedisitswe. Ithi Nkosi, E re Modimo. Nkosi, Modimo. ngiyabonga Ke a leboha. ukuphila. Ho phela. Yonke le moya, Moya yohle. yonke le moya ngiyaqala ingaphindi ibuye. Ke kopa memoya ena se ka Okay, kgutla. thank you. Ke a leboha. Akubusise uNkulunkulu. Ashaye ihlombe. Shapa matsoho. Ashaye ihlombe. Shapa matsoho. Ashaye ihlombe. Shapa matsoho. Uhamba nobani lo? Lona uhamba nobani? Ninjani mama? Le kae mme? Uhlala kuphi? O dula kae? Ekhaya kuseNkandla sike seza nangonyaka odlule. Oh. Uhlushwa yini lo mntwana yena? Utshwenya ke Uhlushwa yikhona kwakumphethe ngonyaka odlule, kodwa ukuza kwami la kwabonakala ngoba kwasesikoleni kwakungasabonakali futhi kwathula. Sekuphinde kwathi njengoba sekuJuly futhi esasize ngawo la kuqale phansi futhi. Wenza ugrade 12 akusabonakali ke nje nasesikoleni. Bakuthathile futhi bakubuyisela. Ba bokile hape ba mo kgutlisetsa. Ngathi niyamosha. La mo utlwa? Wafika naye waphila. O fihlile le yena a phela. Wahamba ekhaya. A kgutlela morao hae. Baphinda futhi baphehla futhi. Ba etsa ba fehla hape. Awumthathe umbuyise ngapha. Mo nke mo tlise mona. Abathakathi Baloi abaphumuli. ha ba phomole. Yingakho mawuhamba la ekhaya Ha o tsamaya mo hae. inyawo zakho Maoto a hao. mazinganciphi ukuza la ekhaya. Di ska ba tse nyane ho tla mo hae. Khathi uzohlala uvikelekile. Hore o tlo dula ntse o tshireletsehile. Ngaso sonke isikhathi. Ka nako tsohle. Ngoba abathakathi Baloi. lento bangiyikhipha Tshena ke- bazoyibuyisa O tlo futhi. ikgutlisa hape. Yeah, awumlathe phansi lo mntwana. Mo robadise fatshe. Awulokhu abuyisa amanzi ami lapha echibi. Tlisa metsi ya ka. Nina mimoya Lona memoya esenibuyisiwe la. e le kgutlisitsweng. Usuka le ngasenkandla. Naye futhi usuka enkandla. Tloha Oh, Nkandla. umlokhu umkhuphulile. Njengoba lento isimxakile ekhaya. Hobane ntho ena e mo tshwenya ha le ko hae. Ekhaya ngikhuphuke naye ngesabatha seza futhi ngesonto la njengoba sesibuyele. Oh. Asilali nje, asilali kunento emudla esiswini. Angikhulekelanga kuleli sonto. Cha ubaba akakhulele. Ngikhulekele kuleli namhlanje. Ke rapella ho yena kajeko. Esiswini kunento emdlayo esiswini. Ho na le ntho e mo jang Kunento mpeng. emdlayo esiswini, kunento esemahlombe embamba naphezulu okhakhayini angabe sakwazi ukukhuluma. Awe athule. Amandla wehlele phezu kwakho. Matla a folohe le hodimo. Nina mimoya. Lona memoya. Nazoke. Nazoke. Ke eo. Ayishabata. Ha e tjhe ntho ena. Esigodlweni sayo nanso iyanyakaza manje. Bob iyaqala Bob iyaqala iyanyakaza. Tsamaya tsamaya. Sebenza moya. Sebetsa moya. Sebenza moya. Sebetsa moya. Iyaqala iyasha. Ya tjha. Iyaqala iyasha. Ya tjha. Iyaqala iyasha. Simolla ho tjha. Ngaphakathi esiswini. Ka mohare mpeng. Ngaphakathi esiswini. Ka mompeng. Ngaphakathi esiswini. Natsoke, natsoke, natsoke. Natsoke. Ke eo. Natsoke inyakaza. Ke eo tsamaya. Natsoke inyakaza. Ke eo tsamaya. Ngaphakathi esiswini. Ka mompeng. Oh, zincwadi zakhe lezi. Oh, nazo sibuyisela incwadi zakhe. Di buse mona. Abasafuni aqeda isikole niyabona. Abasa batla fetsa Niyabona isikole. abathakathi abafuni aqeda isikole. Nazo. Ufunani la? Batla mona. Eh? Angifuna kuphumelela. Nifika eh? Nifika kanjani? O tla etsa eng? Angifuna kuphumelela. Kodwa yazi ngikhulekela ukuthi lo muntu lo ofakele izilo ukuthi ilwane esinye ziyagoloza ukumusha umuntu. Hey nina! Hey Lord. Nibuyaphi nina? Le tswa kae? Nifaka obani la? Le kentsha ke mang mona? Nifaka obani? Le kentsha ke mang? Nifaka obani? Le kentsha ke mang? Nifaka obani? Le kentsha ke mang? Kuthiwa nenzeni la? Ba re le etseng mona? Somosha impilo yakhe. Okunye elikwenzayo yini? Le etsang se seng? Eh? Kuningi. Yini enye eninenza la? Ke eng e le etsang? Okunye. Eh? Nifuna ukumkhipha esikoleni? Le batla mo ntsha sekolong na? Nifuna ukumkhipha esikoleni? Le batla mo ntsha sekolong? Mama ngiyakubona ukuthi ukhathazekile. Mme ke a bona o Eh? kgathatsehile. Sekunzima kakhulu mprofeti sekuphela amandla ami. Kodwa nje usizo ngalibona ngonyaka odlule. Thunywa sikamoya sebenza ngelosi yase. Lengeloi la lehodimong sebetsa. Osebenza moya, sebenza moya, sebenza moya, sebenza moya, sebenza moya, sebenza moya, Sebetsa moya. sebenza moya. Awubuyise amanzi, Kgutlisa metsi. buyisa isalt, Busa letswai. buyisa amanzi, Kgutlisa metsi. buyisa isalt. Kgutlisa letswai. Ngikhanda manje umakhonka. Ke etsa se seholo haholo. Buyisa amanzi, Etsa metsi. abekela thina esihamba siphethe amathuluzi ngeke usenze lutho. Rona re tsamaya re tshwere dithuso ka se re etse sepe. Ungasiboni siphethe ikhwama nje Se ka ucabanga re bona re ukuthi tshwere dibeke fela. asiphathani nenyoka thina. A re tshwarane le dinoga rona. Hambani niyothwala, nizokufa. Tsamayang le ho rwala le tlo shwa. Ngoba nithanda imali esheshayo. Le batla tjhelete e phakisang. Nali ithulusi manje. Thulusi ke ena. Ngimnikeza Ke mo fa leli thulusi. thulusi ena. Vulalanga lapha lamanzi, avule lamanzi. Bula metsi ana. Ngifuna ukuthi uma ngiqeda ukudila ngayo lento, Ke batla ke fetsa ka ntho ena. Ageze namhlanje ebusuku umzimba wonke A ngaleli tlhape mmele thulusi. ohle. Aphinde ekuseni ageze. A tlhape le hoseng. Until kuphelele amanzi. Kuphele Vula metsi langa ana. ithi kancane, ithi kancane. Bongola. Yeah. Phinda futhi. Futhi more. Nathi sihamba siphethe izixhobo. Le rona re tsamaya re tshwere tsa rona. Nena mimoya Lona memoya. ngiyanibopha kulomzimba. Ke a le bofa mmeleng ona. Ningaphinde nibuye la. Le se ka tlhole sa kgutla. Ubani igama lakhe, mama? Lebitso la hae ke mang? Ubani igama lakhe? Ufezile Buthelezi. Fezile Buthelezi. Fezile Buthelezi. Fezile Buthelezi. Fezile Buthelezi. Fezile Buthelezi. Lensebenzo ayihlale nawe. Tshebetso ena e dule le wena. Xosha yonke imimoya. E kobe memoya Ma yohle. ugeza ayikwembathi. Ha o hlapa e o Yonke apare. imimoya Memoya yohle eza kuwena e tlang ho wena. back to the sender. Ha e boele morao. Ayibuyele emuva. Ha e boele morao. Salt. Letswai. Wena salt. Wena letswai. Awungabi usawuti O wasemhlabeni. se ka ba letswai la lefatsheng. Njengamanje Hane jwale ngehlisela amandla o folosetsa matla engawaphiwa e ke wa filweng ezweni kamoya. lehodimong. Iy'thunywa zami Badimo ba ka masihlale nawe. ha ba dule le wena. Masihlale nawe. Ha ba dule le wena. Wena manzi. Wena metsi. Sithunywa samakhandlela. Lengeloi la dikerese. Sithunywa samakhandlela. Lengeloi la dikerese. Ngehlisela ukukhanya Ke folosetsa ho kganya. ngaphezu kwalo mntwana. Hodimo ha ngwana ona. Ngehlisela ukukhanya. Ke folosetsa ho kganya. Yonke imoya Memoya yohle efuna e ukumphazamisa batlo mo tshwenya esikoleni ko sekolong. ayishe. Ha e tjhe. Vala lamanzi. Zulu eliphezulu. Lehodimo le le mahodimong. Amanye amazulu eduma phansi Mahodimo a emhlabeni. ma dumela fatshe Duma lefatsheng. ndumane Tuma tumiso. eyaduma ezizweni. E tumang dinaheng. Ukuze bakholwe laba bantu Hore ba kgone batho bana. ukuthi ungithumile. Hore o nromile. Ake wenze isimangaliso Etsa dimakatso. phezu kwalo mntwana. Hodimo ha ngwana ona. Ngalesi siwasho. Ka sewasho sena. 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 Osha yonke imoya. Koba memoya yohle. Yonke imoya. Memoya yohle. Yonke imoya. Memoya yohle. Yonke imoya. Memoya yohle. Yonke imoya. Memoya yohle. Ukusuka Ho tloha ntambama mama mantsiboya kajeko. Ageze for 7 days A hlape matsatsi a ngalesi supa. siwasho. Ka sewasho sena. Ngoba ngizodila nayo manje. Nna ke tlo lwana le yona ha le jwale. Ngizoyisebenza Ke manje. tlo e sebetsa ha le jwale. 7 days egeza umzimba Matsatsi wonke. a 7. Yes. Nazo imancane imancane. Hanyenyane. Ngiyeke nazo. Iyasha iyasha. Ya tjha ntho ena. Nazo iyanyakaza emzimbeni. Ke ya tsamaya mmeleng. Enyaweni enyaweni. Mo maotong. Emzimbeni enyaweni. Mmeleng maotong. Iyanyakaza. Ya tsamaya. Iyasha iyaqala manje iyanyakaza. Ya tsamaya. Awushaya ihlombe iyanyakaza lento iyanyakaza lento. Iyaqala iyanyakaza njengamanje. Tsamaya. Iyaphuma njengamanje. Ya tshwane jwale. Iyasha. Ya tjha. Iyasha. Ya tjha. Iyasha. Ya tjha. Enyaweni. Maotong. Enyaweni. Maotong. Enyaweni. Maotong. Enyaweni. Maotong. Moya kababa. Moya nta. Osebenza sithunywa. Sebetsa lengeloi. Sebenza moya wasezulwini. Sebetsa le moya wa mahodimo. Iyasha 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 iyasha. Nanso-ke. Ke eo. Nanso-ke. Ke eo. Beka umbhobho kuye. Ethi. Iyasha. Iyasha. Ya tjha. Nami moya. Lona memoya. Niphelwa isikhathi la. Le feletse ke nako. Ngiyalishisa kulo Ke a mzimba. le tjhesa mmeleng ona. Ngiyalishisa. Ke a le tjhesa. Ngiyalishisa nanso-ke. Ke a le tjhesa. Iyaphuma enyaweni. Ya tswa maotong. Iyaphuma enyaweni. Ya tswa maotong. Iyaphuma enyaweni. Ya tswa maotong. Nanso-ke enyaweni iyaphuma enyaweni. Ya tswa maotong. Iyaphuma enyaweni. Ya tswa maotong. Iyaphuma. Ya tswa maotong. Ya tswa maotong. Yes. Imisebenzi yabonakala. Imisebenzi yabonakala. Imisebenzi yabonakala. Imisebenzi yabonakala. Awushaya isandla phezulu. Shapa matsoho. Shaya isandla ulilisele. Halalisa. Awulilisele, lilisele, mlilisele. Halalisa. Awushaya isandla. Shakamatso. Baba, beningasadli Ini? into ezidliwayo. Eh. Befuneka ndidle ukudla okudry, kungabi natamati, noba ndifake isuphu, noba ndifake iKnorrox, ndiyatsha phakathi. Funeka ndingadli. Wathi udoctor, hayi, mandiyeke ndingadli oku kudla konke, mandidle ukudla okungenachilisi, ndidle ukudla okungenamafutha. Ndavuma kudoctor, wandipha amapilisi oshukela, bathi undipha nawe ulcer. Hayi, ndawasebenzisa amapilisi, ndawashiya endlini amapilisi, ndabuya ndeza la kuba ndiloko ndimane ndibuya esontweni. Ndazawuthenga amaphilisi Lo, awokuqala. wathatha lo maphilisi. Ndathatha lo amaphilisi okokuqala. Hayi, ndafika endlini, hayi, ndabuza kusisi lo uba ndiwusebenzise kanjani, waye wanditshela. Ndafika endlini, hayi, ekuseni uma ndiye emsebenzini ngiqala ngawo, ndiyawuphuza, ndibuye futhi ndihlale, ndaloko ndiqhubeka ngaye, ndaloko ndiqhubeka ngaye. Hayi mani, ma ndithatha ukutya onetamati sosi ndidle, anditshi. Nakhona. Andizwa lutho. Ama-ulcer. Ama-ulcer andizwa. Hayi, ndipheke amazambane ndasendiwavakashela, so ndandingalali. Ndipheke irayisi, ndipheke amazambane, ndayiyeka laa rayisi udoctor athi andiyisebenzisi, ndasebenzisa iTastic. Hayi, ndadla inyama shi, ndathi andizuyeka, ndizawuphinde ndibuyele ndiyothenga futhi. Ndaphinda ndabuyela, ndafika kunosisi lowa eziwashweni, ndandifuna umaphilisa. Maphilisi. Ndamfumana futhi. Hayi, ndahamba, ma ndiya kwadoctor, mane ndibuza udoctor but usadla amapilisi? Ndithi mna, ewe, ndiyadla. Oku bungakudli okunye? Ndithi ndiyadla. Athi utheni? Ndithi ndiyadla, ndaye ndaphuza nokunye. Hayi, angalandeleli manditshoyo. Alright, ndaqeda futhi umaphilisi, andaphela amandla, ndaphinda ndawuthenga, kukhona okunye okukhoyo phaa, ndathenga kona na, ndaphuza, ndidla konke, baba. Udla konke Ndidla manje. konke. Ake sishaye ihlombe. Shapa matsoho. Coca, bendingaphuzi, ndiphuza Coke. icoca, ndiyaphuza. Ama-ulcer lutho manje. Ama-ulcer, andizwa lutho, ndidla konke manje. Awu, siyabonga maphilisi. Ra leboha, Three, maphilisa. three, ndithatha. Awu, siyabonga. Ra leboha. Akubusise Modimo uNkulunkulu. o Shaya ihlombe. hlohonolofatse. Shapa matsoho.